Эй Аллахны къуллары, муъмин адам муслиман адамгъа юсюнде кёрген терсликлерин, джетишдирмеген затларын тюрлендирирге бюгюнден иги заман джокъду. Бу сагъатдан иги заман джокъду. Айтханыбызча, кечеле узундула. Айтханыбызча, кюнле къысхадыла. Адам бюгюнлюкде сен, мен, барыбыз да бюгюн башласакъ дыгалас этиб, джаз заманнга дери, джай заманнга дери динибизни, иманыбызны бегитсек, саныбызны сындырсакъ, Аллахыбызгъа бойсундурсакъ, джай келсе, джылы богъанлыгъына, намазла бир-бирлеринден узакъ богъанлыгъына, джассы бла эртден намаз джууукъ болад. Кечеде къуллукъ этерге заман аз болад. Кюндюз ораза тутхан къыйын болады. Биз бюгюнлюкде тынч заманда, тынч заманда юсюбюзде муъмин адамны сыфатларын табалмай эсек, муъмин адамны къуллугъун кёрмей эсек юсюбюзде, джай не болургъа керекбиз? Намазыбызны къояргъамы керекбиз? Оразаны унутургъамы керекбиз? Межгитлерибиз бош болургъамы керекле къуллукъ этгенледен? Хотя кофейняла бош болмайдыла. Джай да, къыш да, джаз да, къач да, ишни заманында да, сууукъ, исси заманда да кофейняла къошулуб келелле, ёсюб, уллу болуб келедиле. Алай ичинде муслиманла, муъминле азаймайдыла. Азайгъан джангыз межгитлени ичиди. Джангыз межгитге къуллукъ этерге къыйын тиед бизге джайда. Къачда ишибиз кёб болад дейбиз. Хаман тарыкъгъанлай, джылагъанлай турабыз. Алай а барыб кофе ичерге, не ачха джояргъа къыйналмайбыз, къызгъанмайбыз. Не заманыбызны берирге къыйналмайбыз, къызгъанмайбыз. Кеси кесибизни алдамайбызмы? Аллахыбызны алдаргъа излемейбизми? Алай болуб турады. Амма бюгюнлюкде, къышны кюнлери джетиб келген сагъатда, муъмин адамгъа ол джазды деген сагъатда, къайдабыз биз? Муъмин адамбызмы биз? Муъмин эсек, ол джаз бизге нек джукъмайды? Джазны нек кёрмейбиз биз? Нек ангыламайбыз джаз бла? Нек хайырланмайбыз биз? Алай эсе, къоркъуу джокъмуду бизни муъмин болгъанлыгъыбызгъа? Барды къоркъуу бизни муъминлигибизге. Бир-бирибизге ариу айтыб, сылаб, сыйпаб, кёзлерибизни джабыб турургъа керек тюлдю, уяныргъа керекди.